Cudahiya empêrê kehreba muwelîdeyê di navbera payîza avsala û par de 10,000 dînaran girantir bûye. Hevwelatiyên Sêmêlê gazindeya ji giraniya kiriya muwelîdên ehlî dikin. Ew dixwazin hikûmet palpiştiya xwedanên muwelîdeyan biket yan jî bi êkcarî muwelîdeyan raket. Kareba me par vî demî em pêrî 5000 e, 6000 e, vê heyvê 15000 e, bi 18 û nîv e, bi 19 û nîv e. Pargerenê ser millet hawelatiyan neşin heqê xwe bidin. Em daxwaz hikmetê ku an bila me jî bikîne kart, an bila wan karta jî tewzî kin û kareba çi biwa çi çi bila hind bo me jî bêt. Ya Xuda ev rûstî ûsîkê kareba me li Sêmêlê Duhokê qed'e kirî. Em pêr giran bit, gaz wa giran e. Mam gaza giran e bila nek bila hikûmet dehmayê biket. Ne ez û tu feqîr dê rabin. Her tavê ser ser millet feqîrî ev tiştekî xelet e. Hikûmet bila gazê biditê bila bîte xwarê em pêrî. Em pêr henî 15 û 15 û rub'a gelek giran e dibêjim. Yanî negunce bo kesê bi xwedê ev tiştekî gelek xelet e. Yanî bila kareba an bêt bila moldê rakin. Got em ê sîstemekê bo derêxin ser kartê û niza zîrek û zîrek ma zîrek ev hemî her faşil bî. Ji layê xwe ve xwedanên muwelîdên ehlî li sinorê qeza Sêmêlê gazindeya ji buhayê gaz waylê dikin û dibêjin piştî dayêxistina palawtgehên kaşê hîç jêdereke sotemeniyê li Duhokê nîne û pêtiviya hikûmet sotemeniyê bi buhayê kom bo me dabîn ket. Gaz wextekî ji kuaşê ta piştî kuaşê nemay me çi mesdar nîn ku em gazê bînin. Ji em hez kin borsayê jî bo me bite danan wekî Hevlêrê, wekî Silêmanî, wekî Kerkîkê borsayê teyn ê di gazê ne em çûn bi xwe gazê bikirin da em şê berdine moldî dixwe. Nuke em haliyan em gelek mehtelê di gazê ne û gaz jî nîne di sîkê de yanî île tu biçî ji Hevlêrê bînî. Çin Hevlêrê jî bînî dibite bargiranî û dibite mesarîf, sobeyê dê si'r jî giran bit, dibite mişkile nabeyna me û xelkê. Hukmê jî wextî si'ra gazê danit jî bi si'ra cumleyê hesab dikit. Bi si'ra borsê û borse jî melvêrê nîne. Sala çû wekî vî demî 50 saet muadelê me heyva bû. Vî salê de nêzîkî li heta noke 120 saet in. Ew kehreba am noke ya kartayê dana ev risitî û sîkê hemîş me qed'e dikin. Wekî dî jî gazê me gelekî giran bûyîn her tanekî 200-300 dolarî çûye ser. Ma îmkaniyat jî nemanin çi ercî me nîne em çin jê bikêşin. Wekî dî me ji kaşê dikirîn heyvana gazê dan ma heta serê heyvê me parê dixwe dan. Bo çi ji ber xelk jî parê dixwe nadin. Noke êdî kaşê tam randin ezil kirin êdî me pare nîne. Me siyûl nav wî şûlî de nemaye em neşin şûlê xwe bikin. Piştî cêbecêkirina sîstemê kartê kehreba niştîmanî di nav bazarê Dihokê de, demjimêrên pêdana kehreba niştîmanî bi malan kêm bûyne û yên muwelîdên ehlî zêde bûyne. Ev e ji bilî giraniya bihayê sotemeniyê ku derencam bihayê empêrê kehreba muwelîdeyê bilind bûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Sêmêl.